Sisi tima Asante Kotoko build no enye easy. Say ubetimi akonka Asante Kotoko season ebe because players IMC no edo mo bepi mu Asante Kotoko asoye no. They mean business. Sisi chiwa betuma show be 10-0 hopa. So far no Asante Kotoko asane 10 players. Where screen is so di hu hono. Emlante ni din ena wo screen is no. Ana eno aso Asante Kotoko esi form Adokoja Achi Sports Complex hono. But we dwuma betumi afuru betumi so subscribe betumi so like wo comment so betumi dia ba na wa boni agro this channel together. Asante Kotoko so far no asane 10 players hono. O hwe screen so hu abrante bi ti se Kamara Mohammed oye goalkeeper free Guinea ebepie mu Asante Kotoko. No one bi ti se Joseph Abro onso oye Ghana ni but no sina kan Guinea. Na Lord Amwa onso fi Brekum Chelsea ana bepie mu Asante Kotoko. No one bi ti se Samba O'Neil onso Congo. No one bi ti se Patrick Asiedu onso ejina hobi. No one bi ti se Emmanuel Antwi. No one bi ti se Samuel Tenedu enso hobi. No one Elvis Bafo. No one Abdul Rahman. No one obi ti se Dauda Sakana se Saka Dauda enso hobi. No one obi ti se Albert Amwa enso na smart ene oni omofri Congo ayene se omofri Sudan ebepie mu Asante Kotoko asoye so far when players Asante Kotoko etimi asane omo na face so se na make say no Asante Kotoko etimi si form Adokoja Achi hono no omo ne Ata Sports Academy na se Ata Football Academy honom na Kotoko timi she eka nwotwe Football Academy na se Ata Sports and Football Academy omantimi antibi wo obi ti se Albert Amwa she 2 goals. Albert Amwa timi she 2 goals minya ayini bi hwe but na performance no na bad. No obi ti se Peter Amidu Akwa abrante na o share winning goal edema Asante Kotoko Democracy Cup no. Peter Amidu Akwa ono so eposo atana ba ko no nya bi se Saka Dauda ono so eposo atana ono nya bi se Baba Yaya ono so ehye goal ba ko no nya bi se Bernard Somoa ono so ehye goal no bi se Karim ono so goal na Victor Asamoah so poso atana ba ko honom etina de no a de kopi mu Adokoja Achi ensuso eno no se mnante na esi fom Kotoko mnante se no omoni abre na wa hwe sanesia IMC no na omompe matramako bia ohobiu ite se no sa first na division 1 players no omba omotimi mu Asante Kotoko no se nde omokofo players ya league no omatest league ni bi eno omo performance na ekon kan na she ne mpanimfo do mo pi mu Asante Kotoko se be ya Kotoko betima compete se na Kotoko tiara da no na yeri ni achi mu Africa se na Kesbin FM omo video analyst no tinlati e ka se Kotoko pi mu Africa title Confederation Cup na Kotoko betimi edu finals honom na me na abnu ura so minura no ya adwene wo ba bi the here say coach ni bitima to ne ma wi coach ni bi hu kwan ba shi players na fa na Kotoko be perform wonders wo league ni mu ene even kwa no obeka say too early ene too early sa yesi ya tete betie no na ne cha no di Kotoko ha se ebru nsuo no na nani aye kokontem ye ntenase dabi sisi no
de wani ma si kono otumfo pese wo di team no ohun se team no modemo ana ne performance no ekoso otumfo so ohun league na hu si de opa Africa team no se sa team ya se si ano mpanimfo ana se coach Ogum ene ne mpanimfo build no omo build for Africa, the league and the Africa, not only the league alone and I say FA Cup alone, no, because they mean something. These guys how you show one omonia bre pa hwe omu nyina so omu gina omo na so pabne for pana kotoko si no bi masante kotoko no they say wa be hia ni gina yi yemfa niam eni agro dabi ise ni de e be kono opabne so e chi wo betima gu betima show bebri se de isi ano asha ase wo training grounds wo no we ka say lower side se me ka say tita betana ne channel no di esi ho no eno ase na be sa reflect wo league proper mu to the transfer di agro ka say too early say e be ha say aye na ka say team na say omo lower side ndi kotoko asha omo 18 na nye news hwe tena hoy fa to bo abi won say ye buo fa so far no Sante Kotoko, we are going forward. But the massive team is not my family. Wait my follow, wait me so like, wait me so subscribe. But the massive shalom, peace.